Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw March ha pa k'awˇ nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ ehˉ 4. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ pon caˇ tuˬ ce yaꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le chaw chi ve teˇ hpaˍ teˇ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ ca g'awˆ yuˬ tcuh-oˆ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ lawˇ nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkawꞈ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, teˇ nyi le le g'awˆ yuˬ jaw ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun g'awˆ yuˬ leh g'a haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ ponˬ pon teˇ ponˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ to lo cawˬ ve Iran mvuhˇmiˬ, Iran mvuhˇmiˬ k'oˆ chaw Liꞈ hpu hk'aw k'o, Paˇshaˇ leh Meˍdiˆ Paˇshaˇ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ leh Aˍmeˍriˆkaˍ teˇ hpaˍ naˆ lonˉ shiˍ te leh bawˆ keu leh maꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Hawˇmuˆ k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ ceˬ k'awehꞈ lo tawˆ la ve g'a hpanˍ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ chi maˇ tawˆ la gaˬ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ caꞈ yehˇ tuˬ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ haˍ la ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la ve, oˇ ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, teˇ nyi le keu chehˇ yehˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ vuiˬ faˍ ve, k'awꞈ keu htehˍ ve teˇ hpaˍ te g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ naˍ manˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ tawˍ saˍ kehˍ maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ lonˉ yuˇ ehˍ te hpoˆ leh, awˬ htaiˇ lonˉ te g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hoˆ caˍ caˍ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ aˬ laˬ hk'e teˇ mvuhˇmiˬ le g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le keu chehˇ a ve, lawꞈ chehˇ a ve htaꞈ kaꞈ, oˇ kaˬ lo naˍ manˇ tawˆ kuiˬ lo maꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, naˍ manˇ maˇ gaˬ la g'a taˍ dawˇ ve pa taw, vuiˬ faˍ ve, gu faˍ ve, awˬ leuˉ vuiˬ teh ve teˇ hpaˍ te g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ caw weh heuˆ peuˬ sheˍ ve yoˬ le. Yawˇ hk'aw yawˇ teˇ nyi pon teˇ nyi ceh k'o, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve kaꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon hpaꞈ nyi awˬ pon k'oˆ leh dawˇ leh gu faˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon chi yaꞈ nyi maˇ lawꞈ leh awˬ hk'aw leh shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ k'o, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi naˍ manˇ keu leh ciˇ leh te toˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ lawꞈ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh shawˉ pawˍ awˬ pon hpaꞈ nyi awˬ pon hpehꞈ la ngaw ngaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca dawˇ faˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh kaˇ teˇ hpaˍ naˍ manˇ keu kuiˬ maˇ cawˬ leh awˬ hk'aw leh naˍ manˇ ca keu k'o, chi maˇ chi maˇ keu laˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ puiˉ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 4 leh 5 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi maˍnaˆ hkaoˍmonˇ ce la piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh g'awˆ tehˆ mehˍ. Hkawꞈ nyi gaˬ htaˇ, shiˉ nyi awˬ pon g'awˆ tehˆ k'oˆ leh G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve, na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi g'a chehˇ ve aꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, shawˉ pawˍ awˬ pon k'awꞈ g'awˆ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˆ tehˆ oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ maˇ g'a leh kuiˇ k'ai peuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, aˬ moˍ teˇ hkui shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve htaꞈ hkiˉ puiˉ ve lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve pa taw maˇ heˆ, cawˬ ve pa taw maˇ heˆ, maˇ cawˬ ve pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha pa taw, G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ yawˇ hk'oˆ hk'aˬ ma yonˍ ve hk'aˬ ma g'aˇ va ve htaꞈ shiˍ gaˇ leh lawˇ nyi tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi, teˇ poˬ pon teˇ poˬ lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ 16 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ teh gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi awˬ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi piˇ laˇ ve le. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi piˇ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw shawˉ pawˍ awˬ pon, hpaꞈ nyi awˬ pon, hpiˇ nyi awˬ pon, teˇ shiˉ awˬ pon, teˇ ha pa awˬ pon, teˇ hk'awꞈ awˬ pon maˇ piˇ laˇ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ ma yonˍ ve, g'aˇ va ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ lawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ yonˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ htoꞈ ma pa taw zuhꞈ-o, nawˬ zuhꞈ k'o shawˉ pawˍ nawˬ nawˇ la tuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ k'oˆ hpehꞈ. K'o hk'aˬ hk'e te zuhꞈ-e haˉ-oˬ, shawˉ pawˍ naꞈ maˇ nawˇ la tehꞈ nawˬ dawˇ k'o, shawˉ pawˍ yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e te zuhꞈ meuˇ k'a tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ naꞈ k'o nawˬ nawˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve chaw, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ maˇ suh tcuh laˇ taˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ hk'a suh ngaˬ hui zuhꞈ g'a ve mehˆ laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi awˬ nyi htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ poˬ awˬ pon teˇ poˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ peun tuˬ, hk'a biˇ biˇ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ ve k'oˆ ve chaw, teˇ nyi le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ loˍ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ George Muller, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ awˬ ve g'awˆ hu ve ceˇ. Teˇ shawˉ naꞈ htaˇ yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ awˬ caˇ tuˬ ve awˬ pon hpui lawˇ hk'oˆ hkeh kaꞈ teh, luˉ k'u kaꞈ teh leh hpoˆ meuˬ a ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ leh lawˬ a ve teˇ hkui, yehˬ miˉ ca dawˆ la ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ chi awˬ k'oˆ ve, Aˉ nyi haˉ teˇ haˉ ngaˬ zuhꞈ maˇ g'a. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ cuˬ shi hu a ve chi ve htaꞈ hkaoˍmonˇ ca caˍ piˇ ca caˍ piˇ tiˉ k'oˆ leh dawˇ pawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma hkaoˍmonˇ te leh shawˉ nawˬ geh yuˬ k'oˍ la ve k'oˆ leh hkaoˍmonˇ yuˬ k'oˍ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve yehˬ vuiˇ suhˍ lo teˇ pawˆ kanˉ teˇ hkeh k'awꞈ deh sheˍ ve, luˬ-e sheˍ ve kanˉ oˇ ve chaw nuˇ cuˇ g'uiˬ ca taˆ k'oˍ paˍ ceˇ. K'o, k'awꞈ gu leh ca k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e k'o, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ mi-o ve shu maˇ heuˆ-o ve pa taw shaˍ lonˉ nuˇ cuˇ g'uiˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ tanˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh nuˇ cuˇ g'uiˬ g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ, shaˍ laꞈ lonˉ k'awꞈ tanˉ piˇ leh oˇ kaˬ lo yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ chi oˇ ve teˇ nyi awˬ pon oˇ ve teˇ shawˉ awˬ pon hkaoˍmonˇ g'a caˇ leh nuˇ cuˇ g'uiˬ htaꞈ g'a dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ kaꞈ, kaˇ jaw taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw g'aw jaw taˍ ve yoˬ. Shiˍ taˍ ve yoˬ. George Muller lehˬ, yawˇ yaˇ cuˬ shi hu a ve awˬ pon chaw teˇ g'aˇ geh kaꞈ hpu taˇ hpu luˬ ca lawˬ ve yawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi yawˇ lawꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'a biˇ yonˍ ve pa taw, chaw yaˇ te maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve pa taw leh shawˉ pawˍ awˬ pon hpaꞈ nyi awˬ pon g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve i ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon lawꞈ k'o yaꞈ nyi k'oˆ ve nyi ma teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh hk'a biˇ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi k'oˆ ve chaw daꞈ kehˬ ve yoˬ le, daꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hko hk'aw lo awˬ tcuhˇ tcuhˇ hpeuˆ a ve g'awˇ caˉ k'oˆ ve chaw, teꞈ chiˉ awˬ pfuhˇ ma maˇ cawˬ, maˇ kaꞈ maˇ nawˬ sheˍ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Organic k'oˆ lo naˉ ne le, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o organic k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve yoˬ naˉ ne. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi, yaꞈ nyi caˇ tuˬ ve awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ maꞈ naˆ shiˍ ce la ve k'oˆ ve chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˬ ve, maˇ kuiˇ ve, maˇ awˬ nu ve, daꞈ mehˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yawˇ hui teˇ nyi le le kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'e ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ ve awˬ lawn, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3:22, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi kaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve, awˬ bon kaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le hk'a dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve ka tiꞈ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ poˬ pon teˇ poˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi k'oˆ ve chi yaꞈ nyi lawꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ hk'e le ve caˇ tuˬ aꞈ kehˉ a ngeu hk'aw, a ngeu dawˇ aˍ ve naˉ, a ngeu te leh te tehˬ ve shaˍ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve, maw maw teh hkanˍ tuˬ awˬ pon family k'oˆ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ juˆ keu a ve teˇ hpaˍ caˇ la ve naˉ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a naˍ hpaˇ yaˇ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha lehˬ chi hk'e le ve caˇ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ piˇ. A naˍ a pfuhˇ ma maˇ cawˬ ve kehˬ ve daꞈ ve caˇ tuˬ piˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi awˬ pon dawˇ haˍ ve pa taw, teh hkanˍ tuˬ teh hkanˍ tuˬ teˇ hpaˍ te te leh caˇ ve teˇ yanˇ naˇ, chaw yaˇ caˇ ve chi kehˬ maˇ g'a caˇ-oˬ le, awˬ kuiˉ awˬ behˬ maˇ daꞈ-o ve ceh tiˉ g'a caˇ chehˇ ve chaw naˬ beuˬ ngaˆ hk'e le hpehꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi pon teˇ nyi k'oˆ ve chaw lawꞈ jaˇ. A shu chaw mawˇ co-e htaˇ ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve, teˇ chiˉ a naˍ pa hpawˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ chiˇ mui k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ, hk'aw hk'oˆ lo hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo cawˬ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh kehˬ kehˬ ve caˇ ve pa taw, yawˇ hui maˇ na maˇ gawˬ, yawˇ hui co zuhˬ ha zuhˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co lehˬ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ venˇ hk'aw lo chaw yaˇ k'awꞈ te tawˆ taˍ ve, awˬ yanˇ maw chehˇ hkanˍ tuˬ teh taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ caˇ ve, a naˍ hpaˇ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ ngeh la ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ poˬ pon teˇ poˬ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi teˇ poˬ pon teˇ poˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi maˍnaˆ shiˍ htaꞈ ce la piˇ ve le. Teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ geh lo yaꞈ nyi awˬ pon caˇ tuˬ yaꞈ nyi maˇ loˍ a laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ ca la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ maˇ jaˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˬ hpehˇ caˬ lawˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ htaˇ, teˇ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'a biˇ biˇ cawˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ loˍ ve hk'e le hpehꞈ leh G'uiˬsha maˇ ca-o ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi a shaꞈ hu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha loˍ ve, G'uiˬsha loˍ ve pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha a loˍ a ca chehˇ ve pa taw leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawꞈ chehˇ ve. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e awˬ pon G'uiˬsha teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ te laˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cheˇ e la ve htaꞈ G'uiˬsha hkiˉ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi, teˇ poˬ awˬ pon teˇ poˬ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ poˬ leuˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ piˇ, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi yaꞈ nyi awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve lawꞈ chehˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ leh shawˉ pawˍ ve awˬ pon yaꞈ nyi awˬ hk'aw taˇ yuˬ keu-a. Hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ htaˇ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ jaw ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi lawꞈ-a ve pa taw leh shawˉ pawˍ ve awˬ pon yaꞈ nyi htaꞈ taˇ yuˬ keu-a. Yaꞈ nyi htaꞈ yuˬ keu-a k'o maˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ naˍ manˇ teˇ hpaˍ cawˬ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve kaꞈ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi htaꞈ ca yuˬ keu-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu kaꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ leh peuˬ taˆ-e ve hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ ve yoˬ. Teˇ poˬ awˬ pon teˇ poˬ lawꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh k'o, yawˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la k'ai yaꞈ piˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ poˬ awˬ pon teˇ poˬ lawꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawꞈ chehˇ tuˬ ve. Chi pa taw teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˬ hui g'a zuhꞈ mehˍ taˉ peuˬ. Daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi g'a tuˬ sheˍ ve, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a te ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ muiˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ te g'a ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve, ngaˬ hui maˇ faˍ g'a ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ biˇ lawꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve yawˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇmaˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ g'a te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ ponˬ laˇ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ geh awˬ chawˇ paˆ g'a meuˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ g'a te tuˬ nawˬ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e le, nawˬ a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ.